Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 21 di november. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Parlamento di Aruba unanimamente a aproba e ley di Plan di Mayor. Esaki ta garantisa cu muchanan por haya ayudo necesario di profesionalnan na momento cu e mayornan divorcia. Ademas, Toolkit di Codigo di Proteccion ta oficial. Awor nos profesionalnan ta ekipa cu mas herment pa facilita nan trabou di garantisa proteccion na nos muchanan. Tambe, Pintaremos ta un di e promocionalnan nobo nobo di Grupo di Betico, preparando asina pa lansa canticanan p'e temporada aki den idioma Spañó y Papiamento, como tambe celebra e 55 aña dje grupo cu un gran concierto parandero. Y den internacional, Shakira a yega na un areglo cu Fiscalia Spañó caminda e lo paga un but miyonario pa asina evita un huicio cu lo mester dura pa un temporada largo. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Parlamento di Aruba unanimamente a aproba e ley pa loke ta trata plan di mayor, un ley sumamente importante na bienestar general di nos muchanan. Un ley necesario mirando e realidad di awendia Esta hopi diborsio i yunan ku ta biba serka un di e mayornan i e otro mayor no ta forma parti aktivo di nan bida. Minister di Hustisia Rocco Chong ta indiká kiko ta e proseso despues di konkretisá e lei aki den su totalidat. Un lei hopi importante, mi ta kontentu ku nèt awe, despues ku ayera nos a lansa e Toolkit pa loke ta kódigo, un paso hopi importante pa sigui garantisá protekshon pa nos muchanan. Nos por lansa un otro proyekto awe, un kambio di lei, kaminda nos ta sigui elevá seguridat pa nos muchanan. Mi mester bisa ku ta un proyekto ku ta andando pa basta aña, for di 2019 tin un komishon a wòrdu instituí ku ta konsistí di tur profeshonal ku ta traha den e vèlt soshal, hudisial pero tambe enseñansa. I mi kier a yama nan danki pasobra ta hopi trabou a wòrdu hasí dor di e komishon aki ku awe nos por a Konta ku aprobashon unánime di Parlamento pa loke ta e lei aki. E lei a tarda pa wòrdu aprobá pasobra nos a eskohé deliberadamente pa hasi invershonnan nesesario pa ehekushon di e lei por ta eksitoso tambe. P'e motibu ei e último añanan nos a invertí kasi mei miyon florin den su totalidat, 132.000 florin pa ta eksakto, pais Aruba a invertí i nos a haña supsidio di Hulanda di 150 mil euro pa nos por percura pa tin opleiding wordo brinda na tur e profesionalnan. Tres diferente opleiding, un ta e kiesmethode, un ta familie mediation y un ta ouderschap blijft. Practicamente un opleiding caminda ta brinda e toolsnan necesario na tur e profesionalnan aki pa nan por percura pa mayornan comunica mas miho cu otro ora nan separa pa por yega na un plan, na palabracionnan pa di e forma ey bo por garantisa e bienestar di e muchanan i bo por evitá tambe ménos komplikashon. E ta pruebá sientífikamente ku na Hulanda i Bélgika kaminda nan a introdusí esaki, bo ta wak ku tin ménos problema entre parehanan, e bienestar di e mucha ta ta mas mihó i hopi importante tambe tin ménos kasonan den korte. Importante pa splika ku no a krea ningun departamento nobo, e lokèt pa loke ta plan di mayor lo wòrdu ubiká na Directie Voogdijraad. Lo tin kwartiermakers ku ta bai guia e proseso aki i e komishon pa loke ta plan di mayor, konsistiendo di tur e profeshonalnan ku mi a kaba di menshoná, lo keda na vigor tambe pa durante implementashon si tin lèsnan ku nos ta bai siña i adaptashonnan mester tuma lugá, nos lo pèrkurá pa esaki tambe. Di otro banda tambe importante pa splika no lo tin gasto mará pa e famianan, es desir riba e wèpsait lo por haña tur e formatonan pa e ouderschapsplan i na mes momento tambe e mediationgesprekkennan i e bemiddelingsgesprekkennan lo ta kompletamente gratis. I dependé den ki fase i e situashon ta, un otro tipo di yudansa ta wòrdu brindá. Riba Dia Internashonal di Derecho di Mucha, esta ayera 20 di novèmber, a tuma lugar e lansamento ofisial di e Toolkit di Kódigo di Protekshon. Un sistema ku ta ekipá profeshonalnan ku hèrmèntnan pa fasilitá nan trabou di garantisá protekshon di nos muchanan. Nos di Telenoticia tabata presente n'e lansamentu di e proyekto grandi aki i a entrevistá Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, como tambe Minister di Husticia Rocco Tjon, pa sa di persona un poco mas di e logro importante aki. Awe nos a presencia e lansamento oficial di toolkit di codigo di proteccion. Ora cu mi tabata preparando pa bin akinan, mi tabata pensa con diferente e situacion tabata 6 aña pasa. Nos a caba di drenta den gobierno e tempo ey y mesora e prome siman di trabou nos a wordo confronta cu dos mucha chikito, ningun hende tabata sa di nan paradero. Tabata Eugene y Richandro. Y algun dia despues, a haya nan curpa sin bida. Nan tabata victima di abuso, bo bisa domestico, cu a costa nan bida. Y si nos no tin codigo di proteccion cu awe nos a lansa oficialmente, si nos no tin tempo ey, nos por scapa nan bida tambe y bida di tur otronan cu ta na peliger. Pesey mi kier cu ta algo asina importante. Un biaha cu nos a drenta den gobierno na 2017 y awor confronta cu e caso aki, claro, no tin ningun hende mas na Aruba cu ta duda na momento cu mester a pone prioridad na problemanan social. Nos sa cu Social Crisis Plan, nos a aloca 32 miyon florin pa e plan aki. Nos no a logra tur loke cu nos tabata kier pa nos logra ainda, ainda nos tin trabou pa haci, pero awe nos a lansa e codigo di proteccion, e toolkit di codigo di proteccion, e codigo mes a lansa na 2021, pero e toolkit di codigo di proteccion pa asina tur profesional na Aruba, sea cu ta den cuido di salud, sea den husticia, sea den area social, sea den educacion, tur ta traha cu e mesun sistema. Y si un nan pone un red flag tras di nomber di un mucha, tur e otro por sigui. Y si cada un pone nan red flags, asina nos ta scapa bida di muchanan. Nos muchanan ta e tesoro di mas precioso cu nos tin den universo aki. Nan ta wak nos adulto pa nos protege. Mi compromiso ta pa cada mucha na Aruba ta safe y tin un adulto cu ta stima nan den bida. Un momento sumamente importante pa salvaguardia derechonan di mucha. Manera conoci, como gobierno nos a haci diferente, nos a tuma diferente pasonan riba e tereno di legislacion, maneho, introduci procesonan di trabou. Pero na final di dia, e trabou aki ta haci di profesionalnan y pesey ta hopi importante tambe pa nos inverti den nos profesionalnan. Un di e consehonan, por ehempel, cu a bin di UNICEF Hulanda, ta pa nos sigui inverti den e desaroyo di capacidad di nos profesionalnan. Y e toolkit aki ta un muestra di compromiso ey. Ta importante pa splica un rato cu e diseño di loke awor a presenta awe, tur e contenido a bin di profesionalnan mes. Nos papia di profesionalnan di sector social, sector di salubridad, sector di enseñansa y tambe sector di husticia. Y alrededor di 70 profesional a traha riba e proyecto aki pa por bira un realidad y esaki ta e forma cu nos lo sigui tambe traha pa cada bes keda adapta e contenido. E toolkit, uno digital cu tur hende por download awe atraves di QR code, ta algo hopi dinamico cu ta brinda toolsnan na e profesionalnan pa nan tin tur e hermentnan pa na un forma hopi lihe, trempan, nan por señala cualkier tipo di abuso, pero tambe ta duna nan tools con nan mester comunica, con nan mester interveni ora nan señala algo. Kiermen, mi ta sumamente contento y orguyoso di e veld, nan ta traha hopi duro, hopi bia e trabou aki no ta uno cu men ta bisa hulandes, ta ondankbaar werk y pesey mas y mas nos kier pa nan sa cu nos ta agradecido pa e trabou grandi cu nan ta haci pa bienestar en general di nos comunidad. Nos ta drentando den temporada di fin di aña, cu un periodo alegre pa mayoria di nos hendenan, pero ta un periodo di tortura y miedo pa nos animalnan. Pa e motibo aki, gobierno di Aruba ta lansa campaña di microchipping, atrobe pa garantisa e seguridad di nos mascotanan durante e celebracion di fin di aña. E medida aki ta manifesta e compromiso di Ministerio di Naturalesa pa sigui garantisa e seguridad y bienestar di nos mascotanan na tur ocasion. Minister Arends a elabora riba e microchipping y na mesun momento tambe sterilisacion di animal. E prome siman di december nos ta lansando un campaña di microchipping pa e periodo di fin di aña. Si acaso e animal wordo perdi door di klapchi of esakinan, tin un manera cu atraves di microchip cu esaki por wordo reencontra bek cu su doño. Y esey ta e campaña di microchipping cu lo wordo lansa prome siman di december, pa asina nan ciudadanonan por haci bon uso di esaki y microchip nan mascota, pa si acaso e mester perde den dia di fiesta, e por wordo entrega bek na su famia y asina cu nan sigui biba e bida alegre como mascota di famia. A introduci e parti di microchip, pero tambe lo ta bon pa sigui cu e iniciativa di pa Operá kachó i pushi pa ménos di e bestianan aki por yega riba kayanan di Aruba. Esei ta un hopi bon punto, Andrew. E kampaña ta bai wòrdu lansá tambe i nos ta finalisando pa hasi esaki konhuntamente ku Stimami Sterilisami pa asina kinana e ta un kampaña nashonal ku por supsidiá i yega na e hendenan ku kisas no tin e forma pa paga pa esaki ku nan tambe por sterilisá nan kachónan. Ultimamente varios pelea ta sosode riba tereno di scolnan di Aruba. Algun di nan tin hasta arma blanco envolvi. Tambe esaki ta sosode pa motibo di afiliacion na gang. Pa e motibo aki nos di Telenoticia a acerca Alto Comisario di Polis, señor Ramon Arnhem, pa asina por elabora un poco mas tocante e situacion di peleanan na diferente scolnan, pero mas principal na EPB Hato y San Nicolas. Wat we gaan doen is we gaan dit probleem proberen aan te pakken door ook aan de voorkant te interveneren. Dus, hè, dus ook kom je zeggen, preventief. Preventief, ja. Preventief, maar ook in connectie met ons partner, hè, dus in verbinding met onze partners. Zodat we allemaal, dus allemaal op eenzelfde lijn zitten. Hè, dus dat er ook samenhang is tussen wat we doen. En dat we ook aan de achterkant wat doen. Dus wat ik eigenlijk zeg is, we moeten iets aan de voorkant doen. Dat is het belangrijkste in preventie. Moet daar zichtbaar zijn, contact met scholen. En proberen de jongeren waarvan we weten en waarvan we zien of horen dat het de verkeerde kant dreigt op te gaan, dat we daarop ingrijpen. Pero tambe, als om wat voor reden dan ook jongeren bijvoorbeeld in detentie komen en ze zijn klaar en ze komen weer buiten, dat we ze ook dan opvangen zodat ze niet terugvangen. Pero het probleem dat, kijk, we moeten ook differentiëren, dat is meestal different. We moeten differentiëren tussen ku ta un sociaal vraagstuk en ku ta un politievraagstuk. En dat goed helder krijgen met elkaar is eigenlijk hopi importante. Kiko nos mester hasi mas. Hè? Dus wat, moeten we nog, wat kunnen we nog meer doen om vroegtijdig zichtbaar op het vraagstuk te acteren? Dus op scholen aanwezig zijn misschien, of andere dingen. En daarvoor gaan we begin volgend jaar een conferentie organiseren. Dus eigenlijk met alle scholen, dat is het plan. Met de scholen om tegen elkaar te zeggen, dit is hoe wij dit gezamenlijk gaan doen. Want we kunnen het probleem alleen oplossen als wij gezamenlijk met een interventie komen. Dus niet de een doet dit, de ander doet dat. Dus wat ik zeg, samenhang en in verbinding met elkaar. Zie, dat is een probleem. Maar het probleem ligt ook weer aan de voorkant. Want weet je, wat kun je doen voor die jongens die op die school zitten, dat het zover is gekomen dat zij die wapens überhaupt dragen? Hè? Dat is het. Kijk, we gaan optreden tegen die, dat zij die wapens dragen. En dat zij dus, als ze wat doen, maar we kunnen niet voorkomen dat ze al daar op die school zitten. En het is ook het beleid van de school wat te doen met die jongeren die op die school zitten. Of waar moeten ze worden opgevangen of welke maatregelen moeten er getroffen worden. Kijk, wat ik ermee wil zeggen is, het is een sociaal vraagstuk en een politievraagstuk. En die moeten we bij elkaar brengen, maar we moeten wel heel goed, en daarom is die verbinding ku nos partnernan, het is zo belangrijk, omdat we allemaal een verschillende taak hebben. Het is niet een politietaak om voor de jongeren die op die school zitten te gaan zorgen dat ze niet op die school komen. Den e proyecto di revitalisa e centro di ciudad na Oranjestad, durante e rueda di prensa semanal di gobierno, Minister Geoffrey Wever a indica cu a laga instala 50 palo di luz nobo den e area y cu pronto lo instala mucho mas pa e area keda bon ilumina. Esakinan tur a keda instalá i ta funshonando, pues dunando hopi mas klaridat den ora di anochi, asina duna ya mas visibilidat, dus e ta trese mas seguridat kuné, pero tambe e ta iluminando sentro di siudat atrobe, ke men ora nos pasa i den ku outo, bo por wak, bo por gosa di nos sentro i mirando e feedback positivo ku nos a haya di diferente komersiante, nos a ripará ya ku esaki ta un punto hopi ya hopi importante pa e desaroyo di sentro di Oranjestad i nos a bisa ban wak kuantu lus mas lo falta pa nos tin full e área iluminá di un forma ya un forma nobo i resultá ku mas o ménos 100 palo di lus adishonal nos por tin full e área gecovered i esei ta trabou ku awor aki ta den preparashon pa por hasi e kompra di 100 palo di lus adishonal i asina krea un siudat kompletamente iluminá. Asina taking care di un di e preokupashon ku komersiantenan ta menshoná. from day one ta ku falta lus, mester tin mas klaridat den sentro di Oranjestad. Dus esei ta un proyekto ku ta den preparashon i lo sali pronto tambe pa prinsipio di aña nos por kuminsá ku instalashon di shen pal di lus adishonal. E nos a puntra Minister Wever si ta den dialogo cu comerciantenan den Caya Grandi pa asina cambia nan modelo di negoshi pa asina por haci e area aki uno mas atractivo y diverso. Minister Wever ta elabora. Vision cu nos tin na Ministerio di Economia ta pa nos tin un ciudad unda hende ta biba, dus nos kier pa hende biba, ariba tin hopi espacio bashi, nos ta kier esaki nan por bira apartamento, nan por bira Airbnb, Nan por bira espasionan pa studiantenan biba. Dus esei ta sigur sigur lokual ku nos ta nos ta trese serka nos komersiantenan pa wak kon nan por hasi e parti ei. I tambe e parti di horeca, no. Nos nos vishon ta ku Sentro di Oranjestad ta bira un sentro gastronómiko. Pasei aña pasá ora nos a inunsiá e proyekto di di sentro di Wilhelminastraat òf na Wilhelminastraat i Columbusstraat nos a anunsiá ku ta bai sigui e proseso pa e bira un culinary capital of the world. Tin hopi restaurantnan bon den e área ei kaba i pasei nos a disidí pa pa embeyesé hustamente e área unda e restaurantnan ta manera uní kaba i ta hopi hopi bon restaurant ku ta wòrdu frekuentá dor di lokal i turista i dus esei ta e combination ku nos kier buska. Nos sa ku retail ta un un ta ta challenging pero tur kaminda na mundu awendia hopi hende ta kumpra online hopi mas fásil tin un aanbod hopi grandi anto E ta e ta hasi e e negoshi di retail hopi dificil, pero nos ta kere cu e centro di Oranjestad ta uno hopi bunita y nos ta kere cu si nos stimula mas horeca, restaurant, cafes, etc. Coffee shops den centro di Oranjestad bo ta bay crea un area completamente diferente y cu hende ta biba ariba. Dus esey ta tin diferente, bo pone iniciativanan di nos banda andando. Papiando ku diferente komersiante ku ta kambiando kaba nan modelo, ku ta bezig ta ta den konstrukshon, otronan ku ta saliendo ku proyektonan di konstrukshon pa remodelá e partinan ariba i anos e ora pa komplementá e parti di e embeyesimiento di e área, pa tin lus, pa tin seguridat, pa tin un bunita infrastruktura, pa tin mas vegetashon, mas mata. Dus tur esakinan ta ta parti di nos vishon i ta proyektonan ku ta bo pone ku nos ta nos ta trahando riba dje i ku den prinsipio di binti 24 lo haya mas konosimiento. Televidente, ora nos bolbe ATIA a tene su Annual Corporate Event ku tabata un éksito rotundo. I tambe haña sa mas di evento Zilverpreneurs, inisiativa di Minister di Asunto Ekonómiko. Nos ta bèk aki rato. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Den fin di siman durante ATIA su annual corporate event titulá The Future is Now, a tene un charla kaminda diskutí temanan ku tin di aber ku teknologianan nobo ku ta impaktá nos komunidat. Kiko ta e retonan ku mester tene kuenta kuné? Direktor di ATIA ta splika mas di e evento aki. Awe tabata un dia ku nos a bin ku idea di artificial intelligence. Awe ta net un aña ku ChatGPT a bai live i e tabata echt algo perfekto pa nos. Den transkurso di aña ta tin otro eventonan ku a papia over di AI. Nos a pasa den hopi diferente feelings tambe. Hende tabata di miedo, hende ta usando mas. Dus awe nos a trese echt e parti humano di AI. E parti di e sentimentonan, kon bo ta sinti na dje. Nos a trese tiki di historia di AI. Hopi hende no sa ku AI a kuminsá na 1950, bijvoorbeeld. Dus kon asina nos a trese dilanti pa habri hende su wowo, konsientisá e business community ku esaki ta algo ku ta bai yuda nos den futuro pa resolve problemanan ku nos tin awor, bijvoorbeeld ku labor, etc. Dus esaki ta kon ku kompanianan tin ku kuminsá invertí den dje, nan tambe tin ku kuminsá reskill, retool, reschool empleadonan pa asina nos por bira mas efisiente, mas kuminsá krese tambe den ekonomia ku nos ta den dje awor. Nos tin un tremendo diskushon anochi, tres panelistanan, i naturalmente mi ta kere esei ta e fear ku hopi hende tin si AI en berdat ta bai replace hende. I mi ta kere nos tur yega na e mesun konklushon ku maske ku AI ta un tremendo tool ku ainda nos tin ku siña hopi di dje, paso tin diferente manera kon AI ta bai wòrdu implementá. Tin diferente maneranan kon e por wòrdu usa den diferente tipo di trabou, pero na final di dia e aspekto humano nos no ta kere ku ta bai wòrdu remplasá, sigur no di un dia pa otro. Si nos wak diferente eksperensia nos tin kaba ku AI usando e pa, ja, kuminsando for di automation i awor ku un tiki mas straightforward e robotic technology ku e kapasidat humano i eksperensia humano no ta zomaar un machine òf un algoritmo por bai kambia. Dus di nos ervaring ainda no. Lokual ku nos ta kere si ta ku tambe e tipo di trabou nan tambe kambia. Now is the future ta paso awo ta awo te ora ku AI ta den su infansia, ta awo bo ta siñ'é e kosnan bon pa e krese bira un model citizen, manera ta bisa. Si bo siñ'é kosnan malo, awo e ta bira un delinkuente. Dus bo tin nos tin ku trat'é komo un mucha, anto e mucha nos tin ku siñ'é unda nos ke bai. Si bo ke e bira un hende ehemplar, nos tin ku siñ'é awo. Hacking ta bai keda, pero pa esei nos tin security centers i kòrda, mesun ku un hacker por usa, e security centers nan tambe usando pa kombatí esaki. I durante fin di siman, un evento interesante di Silverpreneurs a tuma lugá. Aki a duna atenshon úniko pa fortalesé empresarionan adulto mayó. Evento a ser marká pa presensia di Minister di Asuntunan Ekonómiko, Geoffrey Wever, ku a enfatisá e importansia krítiko di mantené personanan mas aña aktivo ekonómikamente. Nos ke ku nos adultonan mayó a, ja, a kontribuí henter nan bida i kisas nan ta den loondienst, nan tin sierto ekspertisio i ja, kisas ora nan yega na pensioengerechtigde leeftijd, nan tin tur e konosementu ainda, nan tin tur e gana di partisipá i nan ta kai un tiki patras, un tiki afó. Anto nos eigenlijk na Economische Zaken nos bisa no, e ekspertisio aki nos ke mantené i p'esei a organisá un kurso ku ta yama Silverpreneurship, dus entrepreneurship pa silver, dus di edat poko mas haltu. Ja, nan, nos ta hasi na Economische Zaken, siña nan kon pa nan por ta empresario, yuda nan pa nan realisá ku ekspertisio ku nan tin, tin value, anto nan usa e balor ei pa konvertí esei kisas den un negoshi, kisas huntu ku un partner, huntu ku otro adultonan mayó, òf por ta ku hendenan mas yòn, anto bo ta duna nan e chèns pa, ja, pa krea un entrada adishonal i ta aktivo, loke hopi di nan ke. I ora awe nos a organisá un, ja, un tipo di un breakfast, koffiemorgen pa e grupo ku a partisipá, pa skucha kiko nan ta hasiendo, skucha kiko nan lo deseá pa nos hasi mas, kon nos por yuda nan pa nan por lanta nan negoshi i kiko ta challenges nan ku nan tin i kiko nan ta expect ku ami komo minister por hasi adishonal pa stimulá nan pa lanta nan negoshi. Si, dus awe mi a papia ku mi a duna un speech chikitu kaminda mi a enfoká riba e parti kaminda ku nan knowledge. ta algo ku tin value. Te nan por match esei ku un hende ku no tin e knowledge ei pero ku por ta tin kapital òf ku tin mas energia pa traha. Anto ora bo por bo por join, bo por traha un partnership. Anto asina bo ta traha un negoshi ku ta traha den benefisio di por ta esun ku tin kapital pero no tin e idea, ku no tin e skills òf no tin e knowledge. Anto esun ku tin e knowledge kisas Por ta bo por match e knowledge ku kapital, anto asina ki duna otro oportunidat tantu na esun ku tin kapital komo na e selfpreneur ku tin e idea i e knowledge. I mi a papia un poko over di esei, e importansia kon bo tin ku match otro i perkurá pa bo tin un bon afsprak, pa bo tin un bon kontrakt pa bo wòrdu protehá tambe. Dus esei ta kosnan ku nos a interkambiá di idea awe. Mas aki rato, Centro di Bario Noord a haci apertura di nan speeltuin y a corona e Princesita di Noord pa Reina Infantil 2024. Y tambe Grupo di Betico ta lansa nan cantica nobo nobo titula Pintaremos. Nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Sea e ta papel di un doño di cas, un mayor nobo, e chef-kok di awe, loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banco pa boso tur. Gana placa cash di Pasco cu un prestamo sin costo di RBC. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. Y ser homosexual no es un delito. Es una condición humana. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Den fin di siman tras di lomba, Centro di Bario Nort a haci apertura di nan speeltuin pa asina muchanan por tin un atardi recreativo den futuro. Y tambe durante e apertura aki, Centro di Bario Nort a conhora e Princesita di Nort actual como e Reina Infantil 2024. Presidente di Centro di Bario Nort, Shailini Tromp-Lee, ta elabora mas ariba e apertura di nan speeltuin y como tambe e coronacion di Zina Dijkhoff. Riba Dia Internacional di Mucha nos ta realisa reapertura di nos speeltuin. Intencion ta pa awo diariamente nos speeltuin durante di siman lo ta habri di cuater ora y mei pa shete ora y mei pa nos muchanan di Noord por bin pasa tempo den nos speeltuin. Mas ku klaru, kada mayor ta keda responsabel pa nan yu una bes nan disidí di bin hasi uso di nos speeltuin. Sigur ta un manera pa nos pa krea kamindanan ku nos muchanan por bin rekreá sanamente i tambe pasa tempu ku nan mayornan. Otro proyekto ku nos tin ta ku nos ke hasi nos sentro un biaha mas aksesibel. Aksesibel den sentido ku nan por yega i tin algu di hasi, vooral pa nos hóbennan. Nos a perkurá pa nos pingpong tafelnan ta habrí, muchanan lo por bin hunga akinan. Tambe nos a perkurá pa pone bèk den funshon e parti di vòli, e parti di mini futbòl i asina nos ke purba di insentivá nos hóbennan, nos grandinan pa yega sentro i hasi uso di e lugá akinan. Resientemente nos a haya un programa leider ku ta keda finansiá mediante di Sede Aruba i Gobièrnu di Aruba, òf Sede, si, Sede Aruba i Gobièrnu di Aruba, ku ta hasi posibel ku nos por kumsa ku e proyektonan aki. Te ku resien nos no tabata tin un persona ku nos lo por enkargá ku ehekushon di dicho programanan, pero esaki mediante di e posibilidat ku ta keda Presentá na nos, nos por habri sentro i hasié aksesibel pa públiko. Nos ta yama kada un di boso bon bini. Si bo tin mas pregunta, message nos via Facebook. Nos Facebook ta hopi aktivo i nan nos ta kompartí informashon. Pero mas ku tur kos, masha masha pabien na tur mucha awe riba nan dia i sigur mi ta kere mediante nos speeltuin nos lo yuda hisa nan kalidat di bida kreando un kaminda pa nan rekreá. Otro kos hopi grandi ku ta tuma lugá awe ta ku nos ta bai koroná nos reina infantil ofisialmente. Te ku resien e tabata nos prinsesita Nort i su mayornan a disidí kumpli ku su deseo pa representá Nort komo reina infantil i su koronashon ta bai tuma lugá awe tardi den nos speeltuin ku ta bai keda abrí dentro di poko. Den un konferensia di prensa algun miembronan di e grupo ku pa añanan kaba sa di deleitá Aruba ku alegria i bon músika, esta Grupo di Betico, ta anunsiá lansamentu di un kantika nobo titulá Pintaremos. Ademas a konta ku presensia di Minister di Kultura Xiomara Maduro, komo tambe a kompartí algun palabra dediká na e Grupo di Betico. Den konferensia di prensa tambe a menshoná e konsierto ku ta bai tuma lugar pronto den kuadro di selebrashon di e grupo musikal su di 55 aniversario. Ora ku bo skucha Grupo di Betico outomátikamente bo ta sinti e kalor di nos aki na Aruba di fin di aña. I mas ku klaro ora ku bo ta den eksterior bo skucha Grupo di Betico esei ta trese bo kas di biaha, pasobra ta esei ta nos herensia kultural, esakinan ta e kantikanan ku ta pertenesé na lokual ta e temporada asina dushi aki, ku ta e temporada di fin di aña. Grupo di Betico, manera hopi biaha nan mes ta bisa, alegria, nan ta trese e alegria aki den hogar i p'esei awe komo Minister di Kultura nos tambe ke ta aden, tin un kantika tambe ta bisa ku bo mester ta Memey tambe. Pues e kantikanan tambe ta relatá lokual ta e tradishon di fin di aña di Aruba. I dor di tin e kantikanan aki, mas ku klaro esaki ta un manera tambe ku nos ta konservá e herensia kultural di nos pais. E evento ta algo grandi i e trayektoria di Grupo de Betico tambe te ku awor ta algo impresionante. Nos, e grupo di Betico a bin ta evolushoná den vários era. Manera ku ya minister a anunsiá un ratu pasá, ta tin e era di Mobetico, ku a kuminsá huntu ku i un un e úniko integrante original ku ta ei ainda, Papa Maiki, a kuminsá ku e tradishon familiar aki i e ker a hasi, e ker a kompartí e alegria familiar ku henter e su pueblo di Aruba. Anto asina ei, ora ku su rumannan a bolbe Aruba for di Hulanda di nan estudio, el a kuminsá ku e agrupashon Grupo di Betico i su grupo, ku a transformá despues di Mobetico su fayesimiento na diesnuebe ochenta i seis den Grupo di Betico. Nos ta bin un orkesta di violinistanan, cello, djafó, un orkesta basta grandi. Nos lo tin diferente artistanan invitá, manera Jaydian Cruz, Maggie Marin, nos tin Shandel Beaumont ta bai kanta ku nos, tambe nos tin señora Landa Henriquez, nos tin Isalinka Lister ta bai kore di e friu di Europa bin Aruba, join nos den e kalor arubiano i alegria. I tambe nos tin Jeon ta bin ku nos, nos have some fun, anto pa nos hasi algu grandi. Huntu ku e orkesta, e e armonia ku nos tin. Nos tin Mitchell Tromp tambe ku un bunita kantika ku nos a komponé un par di aña pasá, ku ta un kantika hopi touching, hopi great, ku hopi emoshon den dje. Tene kuenta ku nos ta bendiendo Tickets na Pump Station na Wayaca, Pump Station na Savaneta y Pump Station na Palm Beach. Tambe na Santa Cruz lo bende na Amistad Takeaway, lo bende na Hamaca Roadside Cafe y tambe na Paradera. Paradera e ta bay ta na Barrio Society tambe schuin tegenover di Bright Bakery. Pa e ocasion ban bisa di launching internacional nos a graba Tres cancion nobo y nuebe cancion dus hitnan grandi, ami ta yama nan hitnan grandi pasobra berdad nan ta hopi conoci na Aruba. Nos ta renoba nan dus den estilo moderno, pero awe nos ta bay launch un videoclip di un di e cancionnan nobo cu ta na spañol y cu tin e titulo Pintaremos. Aki rato den nos seccion internacional nos tin e detayenan di e wega di futbol mas anticipa, Brazil contra Argentina den preparacion pa Mundial binti bintiseis. Y den internacional, Islandia ta riba alerta y ta spera cu lo pasa un erupcion den e volcan na cualkier momento. Tur esakinan y mas na caminda. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Den nos segmento internacional alerta maximo na Islandia pa erupcion di e volcan cu por pasa na cualkier momento. Esnan cu ta biba den cercania di e volcan mester evacua y laga tur pertenencia atras. Y tambe bataya entre dos team faborito di futbol. Brasil y Argentina lo enfrenta otro pa e wega clasificatorio pa Mundial binti 26. Y Shakira yega na un acuerdo cu Fiscalia di Spaña pa asina evita un huicio largo caminda ta acusa e cantante di seis delito di fraude. Aldrich Werleman tin e detayenan. Islandia ta riba un alerta máksimo. Outoridatnan ta avisá ku e probabilidat ta grandi ku lo tin un erupshon di volkan na kualkier momento, mirando ku a detektá mas ku 700 temblor den e parti sùit di e pais den e dianan ku a pasa. Esaki por ta señal ku un erupshon ta na kaminda. Nos kolega di CNN Fred Pleiten ta den e siudat ku ta keda serka di sero kaminda habitantenan ta den un apuro pa evakuá. It's a race against time. Residents only have a few minutes to gather some items, then they have to get out of Grindavik fast. The town in southwestern Iceland is right in the path of a possible volcanic eruption. You had to leave quickly or? Yeah, Friday night. What was that like? Yeah, it was horrible. The brute force of steam from a massive underground magma stream already bursting through the streets and homes here, causing massive damage. Those rushing out understand their homes, their town, their community might soon be gone for good. Are you hopeful about the situation that maybe the town will be spared if the big eruption happens? Regarding our house, no, not really. Because the lava tunnel is laying very close to our house. So we are expecting to lose everything if it will erupt. Iceland is in what's called a hotspot, where magma often breaks through the Earth's crust and can result in massive eruptions. And what happens here can affect large parts of the globe. In 2010, ash spewed into the atmosphere by a volcano in Iceland brought transatlantic air travel to a virtual standstill for weeks. Iceland's government says this time around the effects could also be devastating, with a geothermal power plant that supplies energy to the main airport in harm's way. The authorities here are highly concerned about the town of Grindavik. It, of course, has been evacuated a few days ago, but also about the geothermal power plant here in this area. And they are working 24 7 to try and dig a trench to redirect the lava if it comes to the surface. Government experts acknowledge they're not certain the barrier would prevent lava from damaging the power plant. A geophysics team from the University of Iceland is flying research missions with drones inside the danger zone. This eruption won't necessarily be the biggest, but one of the most dangerous, Professor Magnus Tumi Gudmundsson tells me. The real danger is that eruption may break out somewhat to the north and the lava may then uh, reach the town in a, in a, a day, two, three, four days. And uh, this is a scenario that we have to take seriously. Y nos colega Dan Sister di Band News na Brasil tin un informe riba e wega tan anticipa entre Brasil y Argentina awe cu lo tuma lugar na Stadion Maracanã na Rio de Janeiro. Hola, saludos desde Brasil. Aunque los dos gigantes del continente perdieron en la quinta fecha de las eliminatorias para el Mundial, por supuesto la selección que comanda Fernando Diniz es la única que se encuentra en crisis. El estratega aún no ha logrado armar con efectividad el mismo fútbol ofensivo poliposicional con el cual ganó la Libertadores con Fluminense. Según Diniz, todos quieren un equipo fuerte no solo en la delantera, sino también en la marca. Este es el reto, que Brasil sea más equilibrado que en el partido ante Colombia. Contra Colombia. Más allá del sistema táctico y de varias ausencias por lesión, hay que destacar que el anfitrión está en proceso de renovación. El once titular tiene un promedio de 25 años de edad. El director técnico confirmó dos cambios. El lateral Carlos Augusto entrará en lugar de Renan Lodi. Gabriel Jesús reemplazará al lesionado Vinicius Jr. en la delantera. Lionel Scaloni es más misterioso, solo admitió que también habrá novedades y que Ángel Di María tiene posibilidades de volver a la titularidad. Marquinhos dijo que todos conocen su cualidad, principalmente en partidos importantes. Di María es un delantero con quien jugó en el PSG de Francia, así que sabe bien qué tan decisivo es. Eu sei o quanto que ele é decisivo. Lautaro Martínez también puede jugar en el puesto de Julián Álvarez. Lo único seguro es que la albiceleste tendrá a Lionel Messi junto a 10 más. Por un lado tenemos al vigente campeón mundial, que tendrá a su gran crack, y por el otro al único país con cinco copas sin su mayor estrella. Brasil jugará de local, pero en el Maracaná, justamente el lugar donde Argentina conquistó la pasada Copa América. No hay patriota en mi país que tenga dudas sobre quién es el favorito en este superclásico. Desde Brasil, Dan Sister para Telearuba. Y e cantante Shakira a logra evita un huicio den su contra, caminda ta acus'e di seis delito di fraude fiscal. El a yega na un acuerdo cu esnan cu ta haciendo e parti di acusacion. E cantante Colombiano a acepta su culpabilidad, su responsabilidad pa cu e seis delitonan y ta compromete pa paga un boete di casi ocho miyon euro, como tambe ta acepta un condena di tres aña den prizon, pero Shakira a evita e condena di prizon dor di paga un multa extra di 420 mil euro. E artista a bai di acuerdo cu e suma aki. Di e forma aki loke mester tabata un huicio den corte den termino largo cu lo mester a cuminsa djaluna cu a pasa y caba den december, a wordo reduci den un solo biaha cu a dura ocho minuut. Den un comunicado e cantante a expresa cu el a bai di acuerdo cu tur e ponencianan pasobra el a tene na cuenta e bienestar di su yiunan Milan y Sasha y su carera como artista. Ademas el a agrega cu semper el a haci loke ta corecto y cu semper el a zorg pa busca expertonan pa maneha e materia fiscal. Na final, Shakira ta bisa cu e ta spera cu esaki ta e momento pa cera e capitulo amargo aki y cu awor por sigui padilanti. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te mañan.